Hello guys. Aki sa tunay dunay balatian guys. Sama ng hilanat, labad sa ulo, pamanhod, o bisang unsa nga balatian gawas lang sa mga naoperahan guys. Doon na tayo pamaagi guys sa mga herbal atong gamiton. Pito ka matang sa herbal guys. Hello guys. Aki sa tunay dunay balatian guys. Sama ng hilanat, labad sa ulo, pamanhod, o bisang unsa nga balatian gawas lang sa mga naoperahan guys. Doon na tayo pamaagi guys sa mga herbal atong gamiton. Pito ka matang sa herbal guys atong kuhaon. Ang una, bayabas, kalabo, tambis, limonsito, buongon, tanglad, luya, og halibon. Kining pito guys, pito ka mga herbal. Magkuha kag pito ka dahon, matag usa. So ang luya pito ka slice nimo na sidya, unja imo ni sidyang pabukawon. Kung doon na mo yung rice cooker guys, mas nindot ang rice cooker, ipataan lang, paasuhan, unja tabunan ang imong ulo o kanang tualya nga basa, di ko kay basa, basta kay na humug-umog lang. Itabon sa ulo og dinhi ra magbukot. Dili magbukot tanan guys. Diri ra sa liog ang habol. Kay sa karam sa una ibukot man tanan, pero karon binago guys ani na dinhi magpandog rag towel og muinom og tubig sa dili pa magsugod og tuob. Pag human pog tuob guys, wino na pagka usang baso kay mao to imong ipoli sa imong singot nga migawas. Mao to guys ang herbal tips nga akong hata guys, kay mao na imong gigamit sa una pag COVID time. Daghan ang abil ani guys. Pag human na tugtuob guys, mas nindot og i-massage ang imuhang kaugalingon. Dahil matug na ka guys. Og mara po to ako ang advice guys sa mga tao nga labi na sa kabukiran nga wa joy hospital og nagkinahanglan nga maagapan ang ilang gibati. So mao to guys. Dunay ko herbal tips guys. Kabahin sa dunay samad. Katong tuas kabukiran guys nga dili gyud in taon magpa-hospital kay tungod kay layo ikaduha po'y kwarta. Dunay ko tip ihatag ninyo guys kanang samad. Magkuha mo og duwaw. Og ingon man tuba-tuba kung akas sila. Isagol sa lubi nga kinagod guys. Kuhaan lang tong pilmerong kagod. Ang saurong kanang dili na hapaw. Basta kay kuhaan dyan tong pilmerong kagod kay tubig pa man. Unya, hiwaon ang duwaw nga limpyo na o kuskuson ang tuba-tuba o isagol ang kinagod nga lubi. Dayon, lubkon. Lubkon siya guys, unya kuhaon ang duga o isod og botilya. Mao na to tambal sa may samad.
Dako kay ni katabang guys, tested na kay ko ni ini. Ang pagbutang sa tambal guys, bason ang gapas, dayon itabon sa may samad. Dayon buslutan siya guys kay aron di malata. Butangan og hangin ba gawasanan sa alisngaw. Kay aron dili siya mabaho or malata. Kinahanglan buslutan jud ang tunga og didto ihuwad-huwad na ang tambal. Dili adlaw-adlawon pagtambal guys, kay kung adlaw-adlawon si bako og maalim sa ibabaw sa ilalom dili. Latang-latangan ra to sidya. Latang-latangan rag adlaw. Diya sunod adlaw na pod basta kay huwad-huwad ra to sidya. Dili po adlaw-adlaw kuhaon ang gapas guys kay imbis kay ni tubo na ang mga unod, matandog na pod. Abtan pa pilang adlaw. Sabton nga murag di na gadyo ngayan ihuwad-huwaran kuha na po tong gapas, pulihan na pun og lain. Basta importante buslutan jud ang tunga sa area nga nasamad. So mauro to guys ug manghinaot ko nga kakuhaan kadto og mga maayong pagtulunan sa uban nga labi na kadtong nag-uma bitaw nga tuas kabukiran nga nagguwanta in town sa pagpanguma og wa jud in town ikasarang nga dadon siya sa tambalanan. So alay na pong tips guys sa panglawas ang ihatag ninyo guys. Kabahin sa anemic. Ang anemic guys, katong us-us imuhang immune or imuhang dugo. Sabi na kay gatuman lang magtrabaho guys para sa pamilya. Sigon sa kung na buhat guys, mupalita og kuan kanang paliya or kung doon na may paliya nga tinanom, pag uli nyo sa balay, kung gi-sprayhan galing ng inyong paliya, ibutan nyo sa palanggana, bubuag asin, limonsito, inyo na siyang hugasan tibuok, pagkahuman, adlipon, pinuhon, o himuon na sidyang salad. Sagulan ni mo og dahon sa kamuti. Dili lutuon ang paliya guys. Ayan ang pagdaghana kay practice pa man to. Ginagmay raman. Basin ugma or sunod ugma daghan ang imong makaon. Inanay raman guys kay practice pa malagi kapag maanad anahang paliya. Sumaw dyan tambal o ka ng mga anemic. Mas ninulot po og odlot. Imo pong ibaw-baw ra sa kuan. Dinungag. Di jud nimo na siya latong kay pait man. Mo na tambal guys sa mga anemic. Kanang paliya di lagi lutoon, hugasan pag-adyo o hiwa-hiwaon. Makatabang na guys. Labi nang naa sa mga kabukiran nga sa atong mga kaigsuonan nga layo intang ospital. Kaning kamuti lang ni guys nga makapawa sa inyong gibate o inubanan sab sa mga pangamuyo nga unta itugod sa Ginoo nga mawa na inyong balitian. Kasi nakapuyo og isla guys. Kung magpuyo kag isla dili lalim. Nakatilaw na ko ana guys. Sa una good guys, doon ay nakatambag na ho, daga pa ko, nga, kung mahimo dili jud mag-usik-usik og mga pagkaon, kay, magamit ra nato ni, o kita ra po'y maantigong, mo, preserve sa mga pagkaon nga ma-stack yun nato guys. So, naka-idea ko guys, dito ba ko sa isla, bago ko minyo. Hinong na pa ko'y bata. Magsuroy-suroy ko guys dito sa kabukiran. Inig uli makadamig kamuti, balanghoy, ug uban pa. Ang kamuti guys, amo ang ibuwad.
ang balanghoy amo pong ibuwad kay reserba kung magmot ang tempo guys. Doon na may makaon kay islaman kay ang among dapit guys tabukon og lawod kung mamalingki mi magpambot layo kayo ang daganang paspambot mga 3 pa ka oras guys. Mao na nga kung mahimo didyo mag-usik og mga pagkaon kung dunay bahaw ibuwad og dunay mga extra nga lagot mon kinahanglan imo jud na sidyang ibuwad bitayon kay pag abot sa panahon nga tinghabagat guys do na jud kay malingian kay wa na kay konsumo niini kay di naman kapanagat guys labi na og magbagyo. Mao to guys akong gibuhat og manghinaot ko guys nga dunay makakuha og mga mayang pagtulunan sa mga pagkaon nga dili angay usikan kung dunay bahaw hipuson jud tungod og alang sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Magamit ra ni guys. Apila ra may sugilanon guys. Sawa madugay. Dunay niabot namo nga sudan guys. Natag sa mo ang mga silingan. Salamat sa sudan nga gihatag ni Doy Alan og ni Nini. Og pasalamaton po ko guys. Og miangay jud ko ni mong sudan og gani aga akong anak ani guys. Usa na nis nakatilaw. Medyo ni angay pod kamera po nakahurot ani guys. Usbon ko guys, daghang salamat sa magtiayon sa ilang paghatag sa ilahang grasya at panalangin guys og ako yun guys, bye bye.